Aye goika togokonya aye my brother. Eh? Toche abanto abange. Lakini togogopromise ng'a buna tokomoseri, onie oborimo. Enki ori ngokora? Ntatwara ngomana mbwate. Twasibire amang'ana ayio aye. Twende. Abaisi bono nkobariginde, bamokaya. Ba- aye nogocha ogocha obabekere ten ten ten. Eh, Bamoake ebiboko. Gocha mbamoita. bamobune Okomorora ebikombe. naende amabera. Yaani rende omonto takwera mwane, inche ng'igwete omonto yaani Gese agoita omanyete obindi, omonto atindekirwe. agwakwa obindi, ati konya gotobera gochia sobo akweba. Eh, ekero omonto arati- Gose akwe omonto emisumari. ataratindekirwe oboremo obwo tokonya. Emisumari. Etato iga, erio omogoro riaitete. Gose akorogerwe. Tiga igo. Sawa. Egami. Aye. Eh? Gakwana. Nyumba kumi. Mwaka na iga rende. Eye ebiashara naye obwate lakini rende inche naimokirie ende for 9 months. Ande egochandete. Naiboire. Egochand bono etagochandeti? Omwana Okay, nanchandete lakini nki kwarire korwa mambia? okondora naki onye gokoegwa gokoegwa elfu tatu ong'e ong'e Elifu emo eyemo na mia Ah, ah, mbili. ong'e elifu eyemo na Mia mbili. Mm, tari elifu eyemo na mia mbili karatiga nake esabu ebi ong'e elfu mbili na mia tano aye oire mia tano. Aye, twaigwananire. Tiga ngende nsabe eki ngosaba, aye nkoe elifu yao. Sawa aye gocha togende osabe togende osabe chibesa osabe egento kama 5000 alafu omwana abe tagenda. Aye omwana achete naende bono kware komong'a rero agochia bwe chibesa mambia. Inche egento kia maana na omwana oyo arure iga. Mambia ti saa ngapi tokomerana riko riane? Ase naye ogontensa chinde chionsi nagotebia egento kia maana nkeri omwana oyo arure. Bono simi otabwati. Omwana oyo ma atiga ngotebia omwana oyo nsaririe emarket. Omonto nare iga buna otete kong'ira amaye ecollege ase inche igwete naigure antete agontebia aye bono genda okore ekemurara kiago gochia iga aria. Bono aye kora mbwango. Gaki tiga nakoboria, naende akoire ecollege naende ondorete oyonde? Aye kora bwango Rire omwana oyo agende. tobwati simi, rire rigosuka iga mambia rikori rionde igoro. Tokwanani? Naende bono korona gwakorete, okagera embori egantwera ogachia koyia omwana mama. Sawa aye tokwane. Eh, mama, ediri eye nkomache nigane omwana oyo agende, taiti nekonye, ng'irane echiro. Bono rende omonyene omosigo nere oyo. Nki? Bono orarire na kende nkwabwate kware komoa? Naitorochi nonya natagotageti, kwamoitire enchara mono. Bono rende ntonyorwa. Eh, kware koirwa. Lakini Egento nagosabe omorende buya, Bono omwana are ase amaboko ya omorendi abande ere maybe okonyora nabo eshida lakini bono akambuya kare Omwe pole pole. omwe omobogima obuya bori ntare gochikonyora gwakora Sawa nase eng'encho amaisha abe amakong'u sawa lakini ntanyarire komorenda. Sawa bono ere nakire buya. Gaki omorende buya. Neri ntanyare komorera ekiagera namwenanire. Akamwana one ong'abere tari omwancho nakwenanire. Neri ntanyare gokorenda. Bono rende aye twakorusirie omosigo. Bono aye Sawa, aye noshobe buya. Bono aye. Bye. Bono nabo onyakorenda. Genda genda koba omogeni. Amang'ana aria ngocha nde gokorera aye gaki genda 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 kore na omogeni kora genda mokoba nache nache gocha. Ai Nyasaye ong'abere, aki ong'abere. Ebiasara ogoteba obwate daraja, ebiasara ogoteba obwate daraja mbiri ng'a ng'a nobwate echoo, echoo abanto bagokana siringi isano basoa, ng'a nokogenda tasidiko kogorera abanto echoo daraja mbiri. Eh, echoo ere neyago, tomanyeti ng'a echoo ere neyomogambi? Echoo ere teyomogambi onye begetari? Eh, echoo neyomogambi? Yaani omogambi ng'enderere genderera gose ntigera? Genderera gose ntigera? Aye nkoba amaiga, gokomanya ekenyoro eke, rirorio igotienda asante. Hakuna cheka mwega, gakwega, cheka kwega. Nabatebi iga, nabatebi iga, otaracha gokwana, erigereria. Naende nkwakwana aya omoisia oria? Aye echang'a egokwanete. Nagotebi iga. Eh, Ah, tondaga. titoragenda are mogambi. Tondaga. Kende nkeiyo, mambo ni matatu, mosubati oyo ang'anye, tomosambe, gose atindekwe. Naye serikali. Naye serikali. Nyasaye ma serikali kende nkeiyo. Serikali kende nkeiyo. Okay. Ekorekana, ekorekana. Otakora gamba buo. Aya, ki. Yoni ng'eno. Mbuya mono abageni ase ogocha korera na omwana, na naende twabareganirie enka eye yaito, mwatotarire iga twagokire ng'a mbuya mwachire gotorora, ase ebiro ebi iga totagete no totagete abairi batoko batotarera igo. Korende bono nabareganirie, korera yane mono naye ngotebia, tiga mototebire rende ng'aki mwacha. Ee, mbuya mono korera ase ogotwaregania bwoa iga, iga twachire aa, korwa otota rende eno eng'ondi yaito yachete aa, gekare gosirera aa na oboiri rende kotwagochagete, ng'aki naende bokare kaba nabokare gosareka naye bokare gochibomia ore esimi torochi nonya agakorera oratokwania, omanye ng'aki togenderete gwa otagete gosaria oboiri. Korera nabete omwana one nachete iga iga, ore ore iga arenge buna omonto otugutire otarenge kende, naende arabogete kwe. Bono nkarora ng'a tiga nkire nkagechigwa korende bono naitereire amang'ana amange, buna nare kobakaribisha nare kobaarigania gocha bwone aiga. Korende bono ko nabaariganirie, mwaisa mwaikire enka yaito, Bono ntebe amang'ana ande goetania ayio naende ekiagera esimi nare koigora ero, naende nare kobaakera. Nabo kware komboria omwana oyo nabo omoroche isiko aa, lakini nonya na ebiakonya gontebia gose biagerete akarugwa abwo, iga nyigwete iga na iga aye nomanyete, egere noigwe buna ng'aki ngokoiraneria gose nimanyete. Bono roche nore na omwana abe ore na omanyete gose korora tomoroke oyo, gose naki toramoroke. Nabo ngomogaka ere nabo ngekijana, nabo nde gati yabo, inche rende oyo omomura ominto. Ba tari mosani yaani korwa enyomba ende nabo nabo nainche ngaise bono boiri mboro. Inche bono nkore. Ase amarieta ogontebia bono naye ntomanyeti. Bono inche nkorokwa Okiondo, Okiondo. Ee nakabere mono Kericho, tim timenyeti gusii mono, lakini buna korwa ebibarua biera bono noo tore nka. Naende inche mono inche tokoratara nomo neba kare omwana, anga mogisanke naende okonyora anga omosani. Ee, oboirito. Na omwana oyo ekero nachire are nomwana omuya, nabo are gotoroseria endagera buya, lakini naende are omomwenu. Nabo oyo nabo agocha ontebia ng'aki, nabo agoika naende botuko emiche etano, ere okoremereri. Bono lakini eri bachete kogosa naro nare nki kiamogechetie akagenda atari gote, ekero agosoka tatebeti nonya noyo ng'aki nki kiamogechi.